साल ओंखा 2018 उत्तर प्रदेशनि गोरखपुर सहराव शाहपुर थाना क्षेत्र तै सरस्वतीपुरम एलाकाव आ जागाव राजेश्वरी श्रीवास्तव बुमुंगै खरकसा बोरै दंग तै बनो जतनो हामजाक मुं बुमुंबाय लब राखि श्रीवास्तव फिनै बिनि फैमिली रकमके गोरखपुर दंग तै बो साइचुं हिंके न ओ एलाकाव दंग बिनि परिबार रकमके गोरखपुर दंगयो तै बो साइचुं हिंके ओ एलाकाव तांगै दं अबन रंगनो भिडियोनि बुस्कांग सावै खोनारिनाय तै आ जागाव न बिनि नगनि एबा खेबा बिनि बारागानाव तै केसा परिबार दंग आवरक हिंके बिहारनि तै आ परिबार खरकसला फाइफायो आबारि बुमुंखा मनीष सिंहा मनीष सिंहानि कक साना थान काहिंके वो बिहारनि गया डिस्ट्रिक्टनि तै बो डिफेन्स जब खलाय दंग तै बो वाइसावैसो हिंके शाहपुर थाना क्षेत्र आ जागाव बिनि रिलेटिव्सनि नग बेरायनो फाइफायो राखि श्रीवास्तवनि नग कानाव तै डेली न ओ राखि श्रीवास्तव बो ओसला डिफेन्स खायनाय न नगु तै आमो हाइकि न डेली नंबां बरकनि गोजाराव कायसा दल wngwi आसाय फाइका तै मो काहाम दल wngma बाय बरक दाक्ति न हामजाकमानि लामावबो गोरोंलायखा आबोनि उलायखे न बरक कायजांनानि बागै डिसिजन ना लायखा फियाबा राखि श्रीवास्तव आब्रु सावै खोनारिका बिनि ओचला न ओ शादिनि बेपारो आनि नगनि बरक कुनु दिनो फनो मानिगला खिनै आबोन बागै बो साका फायदि जोंखोनै मिलिवै कोर्ट मैरिज खलाय सिलायनाय हिनै आबोनि उलखे न कोर्ट मैरिज खायबाय मानि उल निनि नग आं थांगै पायनाय अबाहाय कक साका बिनि सोलान तै आमाहाय न बरक खलायका राखि तै मनीष बरक खरकनि कोर्ट मैरिज खलाय फायखा कोर्ट मैरिज खलायबाय मानि यागल बराखि न बिहारनि गया डिस्ट्रिक्ट आ जागाव तलां थाका बिनि नग तै राखि श्रीवास्तव बो बिनि फैमिली रकबाय बेलायखे न मिलिवै थांका आजराव तै मनीष बो बिनि डिउटिव थाना नांगै थांका आजराव फियाबा आबोनि कयेक दिन उलखे न मनीष तै साहायनोहाय सुट्टी माखा बिनि सामुंनि आफोरखे न बो बिनि नग फायका आफोरखे न मनीष बो कायसा प्लेन खलायका जे बिनि बिहिं न तुयै गुबुन जागाव बेरायनो याखेबा हानिमुन खलायनानि बागै प्लेन खलायलायखा तै आबोनो तुय न बरक नेपाल थानानि बागै डिसिजन एबा खेबा प्लेन खलायलायखा तै 1 जुन 2018 खेन बरक नेपाल सगैखा बरक आफ्रो फ्लाइट बाय थांलायखा आ जागाव थांगै बरक 3 दिननि स्टे रूम बुकिं खलायखा बरक आ जागाव नेपालनि गोबांमा जागाव नायथथक जागाव न बेरायलायखा तै मस मस्ती खलायलायखा तै आफ्रो आजराव 3 जुननि सारिक दिगव फ्लाइट बेटेसा किफिलनानि कक मनीष आफ्रो साव नग किफिलनानि बा बिनि बिहिंनो साव मानिरक फेक खलायदि जों ताबो किफिलसिनाय हिनै आफ्रोखे न बिनि बिहिं आनसारि बजे आं ताबुक थांमया हिनै माना खलाय रिका तामनि हिंके आं ताबुक आमसुक ओ जागाव नुबो नुगिया खुबा आं किसा नायै थांनानि मुचुंगु बेरायै आमसुक सालखि जाबाय आं बो जागानो गुरुगुबो नुगिया कुकुनु जागानो हिनै आमहाय हिनै साका तामनि हिंके राखि अबनि सकांग बो साइजुंनो दंग तै बो इंडिपेंडेंट बोरै तै हुशियार बो आबनि बागै बो साइजुंनो दंगै बो मानो बिनि बो साइबो अकक रकनो साइमानै न आक नों दंदि कयेक दिन पर बेराय आकय नग किफिलदि हिनै गलांगै बो थांगै पायखा बिनि डिउटी हो आबनि देनदि न हिंके न मनीष बिनि बिहिंनो कल खायो तै हाल चाल लक्षंमानि यागुलखे न बरक गोबांमा कक सावै आकय कल तनिरिव तै आबनि 10 दिन बो हायनोहाय बरक कक सावै काहाम गोरोंखाय न कक सालाय आकय कल तनिवै पायो फियाबा आबनि 10 दिन 5 जुन नि दिन मनीष बिनि बिहिंनो कल खायलायो फियाबा आफ्रो कुनु रेस्पन्स मानजाग्या बिनि बिहिंनि फाइसिं तै कुनु रेस्पन्स मानजाग्या कल रमया तै मेसेज बो रिप्लाय खलाया फियाबा आ मेसेज रक जेरहमानि व्हाट्सएप
Instagram social media te je rahmani obrok jotono sin khlai phiaba kuno reply ria eba kheba video call khlai phano kuno response rok manjak liya bwsai ajorao poila manis wansukka je travel lok khlai khana berai khana guri khana lengjak khana abagui bo respano khlai tongmang khana hinai poila hingke wansuka abagui bo call khlaiya tongka haino hai ten ni no khlai ka tisa haino hai call bo romliya kuno response manjang liya bini faising tei tei message bo sin tongo phiaba bo kuno bini faising tei reply manjakya social media Facebook Instagram tei WhatsApp rogo online wngwi tongo phiaba bini faising tei kuno phano reply sok phailiya apro bini bwsai wana jagui 5 tarik ni phungni simi lagatar hor jora call khlaimang tongkha call habo thik no phiaba kuno phano response manjakya belai kheno wana jakha ajorao bwsai kuno mungsasak de bejal wngkhana hinai manis okok no belai kheno wana jakha boje post khlaima rok like bori oi tongo tei message rok bo sin khlai tongo active ungjak online no phiaba kuno phano reply rijakya belai kheno wana jak bo boro thangka eba kheba tamu khlai tong aborok belai kheno wanjakha tei lagatar bo duty o tongma bai 5-6 din bono call mang khlai tongkha tei message mang khlai tongkha haipano kuno response manjakya 2 sapta pore monis bini duty ni chutti naharei bini Bihar ni nogo thango aboni ulo no Bihar ni direct o Nepal o thango borok je jago room booking khlaijak ajago thangka thangai nai mane ulo jepro bwsai ajagani kutulo thango aja afruno adino no 3 June ni dino o bihikbo ajagani lab eba kheba ship wngwi thangka kubuni jagao hinai saimanka hotel ni borok rok samabai manis ajago 2 din jora pin bihingno naitogui eba kheba khosbin khlai tongkha phiaba kuno phano surak manliya bin bihingbo jaga tong biang berai tong kuno phano saimanliya phiaba wana jangni kok hingke mose Raki Srivastava tabukbo bini Facebook WhatsApp o online no ungjak message rok bo joto sin no khlai tongo bo aboni ulo khena naitogui mania no ulo direct Bihar teise kifilai thango ar jagao thangai Raki Srivastava ni bini bwthar bo bufang no naitogui o Amar Prakash bumungui tei mono joto kok sawi khnarika obo hai wngkha hinai phiaba ajago Raki Srivastava bini family ni borok rok o sadino hamjakya borok knai tongwi tongmano aboni bagui bono ulta no teisa blame khlai rika Raki Srivastava nang baisi tongoba nangsi saimano nangsi sakmana hinai bono dos riwi rika abono tuino Raki Srivastava ni bini bwta 24 June 2018 o Manish Singha ni uporo case riwi rika borno sakamao bo baino thango Nepal rok knai a FIR Seman jagao kidnapping attempt to murder o mahairok charge thepai rijakha aboni ulo kheno Manish no bo police rok romui naharka Manish apro sawo bo ani bihikse angbono tamo ati rok khainai angba ajangani kifilisi thangi paikha aboni ulo angba ani bihikno naitugui no tongku rokhini saka phiaba police rok bini kokno khnaliya aboni ulo kheno police rok bini mobile no naitukha tei naitugui akoi call detail basis detail tei social media detail rok check khlaika aboni ulo saimanga bini bwsai bo haino hai bini bihingno naitugui cover ungjak message rok khaijak rok nukha call parebar khaijak hopuk sapung call khaijak rok nukha aboni ulo kheno police rok bono bises khlaiui phiogui rikha bini bwsai no Raki Srivastava ni bini kuno bol kwrwi hinai police rok saimanai bono yakarei rijakha afrokeno phiaba question hingke obose Raki Srivastava Nepal se hingangke bini bwsai Manish bai tangai kok saya tei bo Nepal ya hingke Raki Srivastava tabuk bo jagao obo belai kheno sungmung kotor wngwi achai phaikha tini mo case belai kheno interesting wngna thangwi tongo hingke video no nainani swkang like khlaidi tamni hingke norok ni kaisa like manma ba ang belai kheno motivate wnggo norok naibala nai phiaba ani video no like khlaya aboni bagui norok like khlaidi hai kisi nokni bagui ang gadal video tunani bagui motivate wngnai
Puilano police rok borokni investigation start khlairika puilano Raki Srivastava ni mobile ni details call details rok tiklaibaika tei location rok bo track khlaika location track khlaimani ulo saimanka je Raki Srivastava Guwahati o hinui Police rok tabuk bawan sugui tongo tei bini poribar eba bini family ni borok rok tei bini bwsai bo Raki Srivastava tabuk bo kwthang tongo hinui Tamni hingke bo tabuk bo social media online wngwi tongkho active wngwi tongkho aboni bagi bono kebo phano wansugui manya bo o dunia no yakari klangjak hinui Amoni bagui police tei bini family ni borok rok bini bwsai song kobor korbokhai tabuk bo naituklaijak Bini bwsai ba bini poribar ni borok rok uansukha je Raki Srivastava tabuk bo kwthang tongkho tei masa bai bo ah jagao kharwi thangana hinui hingke call receive khaya eba kheba response riya wngmani karon hingke bo maybe kok phano sana muchungya wngwi tongkhana aboni bagui receive khaya mahai rok hinui uansuklaikha Aboni bagui no police rok bo case no aswk seriously babi bo nahaliya Tamni hingke Raki Srivastava tabuk bo kwthang tongkho bo masaswk ba kharwi thangana tei social media rogo bo active rok nugui borok afuru aswk o case no serious mote naharliya Borok uansukha Raki tabuk bo thik thak tei o case no haike no khachiui tonwi rikha tei aste aste haike no din sallai June ni hoite October jora sogui tongwikha tei October o hingke Raki ni mobile location bo afuru off wngwi thangkha Mane bo WhatsApp Facebook rogo online phainani bo off wngwi thangbaikha joto jagao no tei bini social media ID account rok bo joto deactivate wngwi thangbaikha Afuru ke no bwsai teisa police ni ah jagao thangwi inform khlaika afuru no o case tebo highlight wngwi phaio kisisa Aboni ulo se Raki Srivastava ni case no tui police rok kisa action no phaio Aboni ulo kheno police rok STF yakheba special task force no yafarwi rio Jefru STF ni yago o case khlaio afuru kheno borok logi logi no o case no jas partal khainani bagui start khlailaika Puilano Raki ni mobile 1 June ni simi October man jora je mobile location tongmani abono check khlaika tei afuru bo 1 June ni simi 3 June jora bo Nepal o bini bwsai baino tongo Aboni ulo kheno police rok saimankha je Nepal o tongmani ulo kheno borok Bharat ni Guwahati o sokphaikha hinui Phiaba police rok ni o investigation Nepal ni hoite no start khlaina nangnai tamni hingke ah jaga no hoite se o case suru wnggoba Aboni ulo no STF commando rok Nepal ni police rok no Raki ni photo rohoroi tei investigation khlainani bagui sahorkha Aboni ulo kheno Nepal ni police rok kaisa kok eba kheba khobor eba kheba news sahorkha je STF commando rok no 18 June no borok kaisa pahar ni tolao kwthwi eba kheba mang kwthwi mankha hinui Aboni photograph bujak rok joto rohorikha tei o mang kwthwi ni bwsak rok belai kheno sak dokumanjak obo hai wngwi tongkha je pahar ni sakani hoite boklai thika obo hai o photo no rohori akoi bini nog ni family ni borok rok no phunukmani ulo saimankha je obo Raki sawan ni mang kwthwi no hinui Raki Srivastava no tangwi Raki sawan hinmale bono bini bwsai obo hinui nuhuno Raki sawan hinui Aboni bagui o jagao khurjajak bo tongo bini bumung Raki sawan hinui bo hingke norok obono confuse ta wngdi Raki sawan waisa Raki Srivastava waisa obo hai hinui Nepal ni police rok sawi rio je Bihar ni police rok no bini thani o kuno ID proof ID rok bo manya tei forensic police team no postmortem ni bagui bo rohori rimani ulo saimankha je bono uklokti dagari se bwthar jago hinui obo pora pre-planned murder se hinui saimankha hingke o pre-planned murder ni bisingtwi sabo bono bwthar kana belai kheno wanajaknai bwsai ba ah jagao kwskwrwi hingke bwsani bade bo bini ah jagao kebo kwrwi bo tei saichung no freedom bo saichung no tongo independent bwrwi khoroksa hingke tei bono bini uklogo bono bwtharnai ni yak saboni wngkhana obo belai kheno wanajaknai police rok ni bwskango obo belai kheno problem kotor wngwi bachai phaikha
Hingke o video belai no logoi thango norong no ta ang o problem no sakang bo sawi paijak. Chini area o kaham ke net maya angma bai video call sanamania MB kabang wngwi thango aban bagwi pat ke next part khlainani nangwi thango aban bagwi norok kuno khata tei di non bagwi ang next part tubonai norok jodi next part naina muchungkha hingke next part hine comment khlai di norni jodi comment kabang hingke angbo motivate wngwi thango tei tunani muchungo next part snamwi aban bagwi norok joto comment khlai sadi je naina muchungo rok tei sekitei kaisa kok sana muchungo je video no nai simi views kau fia ba like ke bani phano mania tei demotivate wngwi thango a jaga ono aban bagwi norok nai di fia ba like bori oi klangni sajaka hingke sajaya hingke dislike redi kok krei fia ba like redi unlike redi respond redi abaro kok khaisa sana muchungo jotono no hambai paithak jora soya sak nai tongmani bagwi